of stuff. Homme siin pannakse siia maja siis selle võre külge need ruutpari need lukud. Olen nüüd jõudnud järjekordsesse Poola parki. Täna on väga kehva ilm. Selles mõttes, et sajab mingit lõrtse ollust, kõik on odanud lund, nüüd nad siis said selle. See maja peaks siin pargis olema siis Krasinski palee. Milleks seda kasutati või asja, peate uurima Wikipeediast või kuskilt mujalt. Ma ei tea, sellest majast peaks minema. Näo maskis mõnuda, aga tegema seda nina saadkonnaga. Mingi järgmine park või asja kahjuks suletud. Nüüd on liginema siis Wisla mäele. See on mingi Warshaw kindlustus ja seal ongi jõgi. See on jõudnud Wisla äärde. Kuidas sa üle saad, seal on mingi asi. Kule varjualuse lume vast, lume eest. Ma aru saan sellest uuda, ei tohi. Nii, ega siin peale selle jõe suurt midagi muud vaadata pole, sest see mets on siin selline võsa mets. Hakkan tagasi minema. Rippi nüüd siin silla all, vaadates trammi.
paistab küll. Nii, saapad ja kindlad kõik on läbi märjad kuivavad sellud. Ja uues käib mingi siuke. It's just I mean the street. It's a very like narrow one. Yeah. Whom I'm speaking Estonian. Whom will you go minna? Appi.